Ɛ tɛ̈th lɔaac ci wä kä Kuäär ni Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak, kɛ bar amäni gua̱l lo̱nyä pi̱i̱ni, kɛ ɣöö cɛ kɔn diaal yɛn cuɔp ɛn cäŋ a walɛ, cäŋ kä 1 kä pay in 1 ruɔ̱n 2023. Dee kɔn Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th kɛ ruɔ̱n 2022 kɛ mal. Canɛ jiäk diaal tëë canɛ rut kɛ ruɔ̱n ɛmɔ canɛ kɛ ba̱ny jɔk. Culɛ tim ni ciaŋ ëë pan, tim ni ciaŋ ɛ walɛ ɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ tim ni ciaŋ ëë pan thilɛ gua̱a̱th bi wä thi̱n. Cu rik tëë pan cukɛ car ɛn walɛ kɛ ɣöö cäŋ ɛ walɛ cäŋ mi jadid ɛ cäŋ mi pay tuɔɔk. Cu cieŋ ti jiäk cukɛ car cieŋ tëë ci nɛn pan tëë ci wä pan. Go̱rɛ bi ciaŋ mi jadid ɛn walɛ bi jɛ tok kɛ ɣöö ɛn cäŋ ɛ walɛ ci cäŋdu ɛ cäŋ Kuɔth Nhial ɛn ci piny cak ni wal kä cɛ raan lɛn cak. Di nhial muɔl piny tin te rɛy yiëri cu mɛn tin kɔn tin ca nɛn kɛ waŋ. Di tɛth ni lɔcdu lo̱ŋ kɛ ɣöö cuɔp cäŋ ɛn walɛ kɛ ɣöö ji̱n yiëë tekɛ ji̱ ci yiëëdu ɛ yiëë mi bëë kä Kuäär ni Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛ ramɔdan ɛn tekɛ yiëëdu kä tekɛ tëkdu ro̱o̱l nhial, deri te luaak deri jɛ la̱rä. Duŋni ɣöö cu ciaŋ ëë pan, ciaŋ ëë ci wä pan, cu jɛ lɛn ɛ tim ɛn walɛ. Tok ni jɛ la mi jadid, la mi pay tuɔɔk, kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n mi pay tuɔɔk. Ruɔ̱n 2023, a la ruɔ̱n mi gɔaa kä kɔn diaal. A la ruɔ̱n mi jadid, a la ruɔ̱n mi bi tin kɔn tin go̱o̱r lɔcdu kɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ bikɛ jek. A la ruɔ̱n mi bi tin diaal tëë ci wä pan bɛ kɛ jakä jaak bi ka ti gɔw ɛn walɛ. Ɛn cäŋ ɛ walɛ ci cäŋdan ɛ cäŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö ci kɔn cäŋ mɛ can lɛn i̱ cop. Lɛr Kuäär ni Kuoth tɛth lɔaac kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ri kɛɛliw. Nhɔk nɛy diaal ɛn thiee kɛ ji̱. A lɔcdu a te kä ɣöö bi naath diaal bikɛ luäk. Pɛl ciaŋ ëë pan, ciaŋ rɛŋä, ciaŋ da̱r, ciaŋ ma̱ny nath kɛnɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ luäk thi̱n. Ɛ wee wä nhiam mi nɔnɔ. A lɔcdun tɛth kɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ ɛ ruɔ̱n mi jadid. Bi tin diaal go̱o̱r lɔcdu kɛ bikɛ jek thi̱n. Bi rik tial tin ci jek kɛ ruɔ̱n 2022 bikɛ thil kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ruɔ̱n ɛmɛ ɛ ruɔ̱n mi jadid mi bi lɔcdu bɛ tɛth thi̱n, bi cieŋ diaal go̱o̱r lɔcdu kɛ bikɛ la̱th thi̱n. Cieŋ teekä. Nhɔk naath, puɔ̱th naath, lɔcdu tɛth ni ciaŋ kɛ ni diaal ti yɛn kɛɛl. Lɛn Kuäär ni Kuoth tɛth lɔaac kä lɔcdu ci di̱t kɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cu raradiɛn cu jɛ ɣɔm, cu raradiɛn cu jɛ moc gua̱a̱th bɛc. A lɔcdu tekɛ pɛli kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n go̱o̱r Kuoth Nhial.